Nyob zoo nej sawv daws yom. Hnub no kuv muaj qhov xov xwm yuav los piav rau nej sawv daws na. Los piav txog ntawm uas ib tug tib neeg dag noj dag nyiaj noj. Ces hnav rau hnub no ces muaj ib tug phooj ywg na, nws tau kaw lus hu Messenger tuaj nrog kuv tham tias muaj ib tug muam, nws tau txais nws nyiaj coj mus siv ntev heev lawm, ces nws kom kuv muab tso rau saum YouTube no piav hais tias saib leej twg paub tus muam no nyob qhov twg kom mus them cov nyiaj rau nws no na. Ces kuv yuav hais li no, muaj tseeb kuv li hais na, kuv tsis zais kuv thiaj hais tawm mas txheev rawm tu siab rau koj tus kheej thiab tus muam na. Kuv piav ua ntsib lus ua ntej no yom. Ua ntej thaum kuv yuav piav no mas kuv ceeb toom rau koj tus muam na, qhov no koj txhob tu siab rau kuv na. Koj cuab koj lub pob ntseg no kom mloog zoo zoo, kaum qhov ntsej huv huv na. Lawv thov txog kuv ces kuv kuj hais li raws li qhov lawv piav xwb. Koj ib tug poj niam dag noj tshaj plaws nyob rau uas teb chaws Npab Neeg, tam sim no mas tsis paub koj nyob rau qhov twg lawm, tsis hnov moo xyov ciaj los tuag, tuag ntxa tuaj nroj lawm, yog ciaj ntshe twb ua huab tais thiab los kuj muaj na. Ces kuv yuav piav rau koj ne, tej uas nej sawv daws nej kuj pom yom, ob daim duab kuv tso rau no na. Lub nij fais hu ua Tsw Xoog no na, nyob rau Lai Cau tuaj. Nws yog ib tug muam kuj tsis yog tias dab dab tuag, kuj zoo nkauj dog dig thiab, tiam sis muaj ib lub siab uas tsis huv thiab. Nws tau txais ib tug muam lub npe hu ua Txiab nyob rau Hiaj Xoo Mas, teem Xeem Las. Kuv tsis tau paub tus muam Txiab xeem dab tsi thiab, tiam sis tus phooj ywg piav tuaj rau kuv, kuv pab hais xwb thiab. Nws txais li qhov nqi nyiaj nws yog li 1 ciaj xwb, tsis yog ntau ntau. Li kuv niaj hnub hais nyiaj ciaj xwb yuav tsis tau dab tsi na, nyob rau peb teb chaws tam sim no na. Nws txais lawm tau muaj ib lub xyoo liam rau tam sim no lawm, nws tsis them na. Facebook los nws muab nplov tag, muab kaw tag sis. Kuv fi qhov clip no tuaj rau koj, yog koj pom kuv qhov clip no mas kuv hais koj tus muam, kuv tsis paub koj lub npe na, kuv tsis paub koj lub nij fais Tsw Xoog xwb na. Koj puas yog tseem yog ib tug tib neeg thiab los yog koj yeej tias koj lub ntsej muag koj yeej yuav ua dev xwb? Koj tshuav luag nyiaj ces koj muab luag Facebook nplov muab tshem tawm li koj, yog koj xav li cas rau koj tus kheej? Ntsib koj los koj ua tus tsis paub lawv, lawv hais rau kuv. Koj puas txaj muag mas? Koj ib tug me laus laus, yog koj ib tug me tseem hluas khov kho, ib nyuag cawj xwb koj twb ua zog ntawm koj, ces koj them tsis tau. Nyob rau peb cov nyob rau toj siab no ces peb yuav them tsis tau, tiam sis peb them tsis tau lawm peb kuj yuav tau mus hais lawv, lub hli no kuv them tsis tau lawm, cia hnub puav kuv mam li ntxiv. Tiam sis ua cas koj tsis paub txaj muag rau koj tus kheej li? Koj xav koj yog leej twg, koj kuj yog Hmoob los yog koj hais tias koj dag tau lawv ib qhov nyiaj, txais tau lawv qhov nyiaj coj mus siv ces koj ua tus tsis paub, ces koj nyob koj puag Lai Cau, lawv nyob lawv puag Xeem Las ces lawv yeej nrhiav tsis tau koj. Tiam sis kuv xav koj tias zaum no peb yuav nrhiav ib tug tib neeg xwb yooj yim tshaj plaws. Peb tseem muab koj ib daim duab los yog muab koj tus Facebook tso ib pliag saum YouTube ces lawv yeej qhia tias koj nyob rau thaj tsam twg xwb. Tam sim no mas xyov tes koj tuag los ciaj, tsis paub ne, lawv taug tsis pom koj hlwb na. Tiam sis lawv kuj hnov me pob ntseg hais tias koj nyob rau Npab Neeg, tiam sis mas xyov tes puas yog nyob ntawd tiag lawv tsis tau pom koj. Ua cas koj yuav mus dag noj li, koj tsis paub txaj muag. Koj yuav mus dag luag tej nyiaj, koj yuav muab luag Facebook nplov tag tawm li no thiab. Ob hnub ib kuv tseem hais xov xwm rau ib tug nkauj Hmoob nyob rau Npab Kam dag tus npawg Koob Xyooj qhov nyiaj noj na, kuv xav ntshe tsis muaj ntxiv, koj tseem los siv comment tuaj sau ntawv tuaj kuv kom kuv pab hais txog ntawm koj thiab. Koj puas paub txaj muag? Yog tias peb muab koj tso no koj puas txaj muag? Ua cas koj yuav tsis xav tias koj txais luag nyiaj koj yuav ua zoo hais luag koj tseem khiav thiab? Koj lub ntsej muag koj yog tias koj muab tawv dev looj ces peb tsis hais koj na, tiam sis koj yog ntsej muag Hmoob ces yuav tau hais koj. Nej leej twg txheeb ze tus muam lub npe hu ua Tsw Xoog lub nij fais no na, nej pab hais nws kom nws tuaj them nyiaj rau tus muam Txiab nyob rau Xoo Mas na. Yog nws tsis them nyiaj no los kuj tsis ua cas, tiam sis tsuas nws tsis txaj muag rau tus kheej xwb. Yog tias nws tau hnov kuv cov lus no ces seb puas mob nws siab puas khib nws thiab. Yog npau nws taws no ces nws ho tuaj ntsib tus muam Txiab los yog tus phooj ywg. Ho kuv ces kuv tsuas paub piav qhov lawv piav xwb, yog koj tsis zoo siab tias kuv muab koj tso rau YouTube, koj comment rau hauv kuv tus YouTube no kuv mam nrog koj tham. Kuv yeej tos nej txhua lub sij hawm, yog tias koj tus ntsej muag koj no koj tsis paub txaj muag li yom. Koj mus txais luag nyiaj koj yuav muab luag Facebook nplov muab tshem tawm ua tus dab tsi? Koj ntshai tsam lawv tsib, ntshai lawv tsib koj mus txais dab tsi, koj tsis txaj muag los? Nej leej twg pom daim duab no na, kuv hais nej txhua tus muab fij kom thoob lub teb chaws Hab Noj koj kom lawv paub tias tus ntsej muag no dag noj li cas, lwm zaus nej cov khiav deb txav deb txhob cia nws txawm nyiaj ua li no. Ces thaum txais yooj yim thaum mus tsib cas nyuaj luaj li. Kuv piav no yog nws tsis muaj siab mas nws kuj comment tuaj rau kuv na, comment rau kuv tus YouTube no kuv mam nrog koj tham. Nej leej twg pom no ces ho pab mus hais rau nws kom nws tuaj them nyiaj na. Yog tias qhov no qhov kuv tseem hais zoo xwb, yog tias tsis pom nws tuaj them nyiaj li ib lub hlis ntxiv ces kuv yuav tso ib qho clip. Tus phooj ywg hais rau kuv tias kuv tso clip kom muaj ceem tshaj qhov no thiab, yuav muab nws ntuas na. Tiam sis mas kuv xav tias thaum ntej xwb kuv hais zoo, yog nws tuaj them nyiaj rau tus muam Txiab no ces kuv mam muab qhov clip no tshem tawm, yog nws tsis tuaj ces kuv yuav tsis tshem tawm na.